Rygbi ac roedd yna siom I Gymru yn ei hail gêm ym mhencampwriaeth y chwe gwlad y prynhawn yma. Ar ôl bod ar y blaen yn yr hanner cyntaf, colli wnaeth y crysau cochion a hynny o 16 pwynt I 14. Wel, dewch ni fynd draw at ein gohebydd chwaraeon ni, Lowri Roberts, oedd yn gwylio yn Twickenham. Lowri. Sara, fe ddath Cymru yma I Twickenham heb ddim i'w golli. Pryn y ddyrhiau rhai oedd yn proffwydo buddigoliaeth, ond mi fyddan nhw'n dychwelyd adre heno yn siomedig o golli o ddau bwynt, a hynny mewn modd mor greulon ar y diwedd. Diwrnod gêm a'r cefnogwyr yn cyrraedd yn 1000 oedd, rhai'n obeithiol eraill yn fwy petrysgar. Dwi erioed bod allan o Cymru I watchad rygbi o blaen, so ar ôl ys ystwytha, high hopes. Second half was the swyth, dwi'n gobeithio, mae'r hogiad o di fyny, a George North dod yn ôl, gobeithio Gary Hwn, wsos yma. Dwi'n teimlo fydd Lloegr mae'n debyg chydig rhy green I, ond ar ôl ail hanner y swyth diwetha, dwi'n chydig bach mwy gobeithiol. Dechrau'n grid yn ar gri gan Gatland wedi hanner cyntaf siomedig y sadwrn diwetha. A gyda dyn o fantes, diolch I Gerdyn Melin, Oli Chesham, Cymru sgoriodd gyntaf. Hyrfiad y blaenwyr yn arwain at gais cosp Lloegr Lowri 3-1 ar ddeg. O fewn dim, gwnaeth Lloegr dar o'n ôl, Ben Earl yn ymestyn anturio. Ond George Ford mewn modd dramatig yn methu'r trosiad. Bian y daeth cais yr hanner, Alex Mann ar ei ail ymddangosiad yn y Crys Coch yn sgorio'i ail gais rhyngwladol. Dwy gais I Alex Mann, a dyna'r ffordd I wneud e Gymru. Y Cymru'n dathlu, y cefnogwyr cartref yn anfodlon iawn. Rôl gorffen ar hanner cyntaf, chais am ddiffyn Cymru oedd ar brawf rôl troi. Tacl wych Josh Adams yn atal cais sicr I Elliot Daly. Ond Cymru yn ildio cic gosb a George Ford yn llwyddo at y pist. Ben arall y ca, Cameron Wynnett yn holltir am ddiffyn. Ond y bel yn mynd mlaen o'r dwylo, cyfle wedi golli. Wedi cyfnod hir y bwysor oedd cais I Lloegr yn anochel, y canolwr Fraser Dingwell ar ben I ddigon. Lloegr nôl o fewn pwynt. Roedd pethau'n edrych yn dywyll ar Gymru pan gafodd Mason Grady I anfon i'r peth cosp. Lloegr ar y blaen am y tro cyntaf, a'r adeg pwysica. Bydd I golieth I Lloegr o ddau bwynt. Dewch I ni felly gael ymateb y blaenwr tîm menywod Cymru, Sioned Harries. Sioned, ymdrech yr wrol gan Gymru. Oedden nhw'n anlwcus I golli? Ie, gallai dwi'n anlwcus, ond fi'n credu hefyd, ar diwedd y dydd, fe ddath y lawr falle I diffyg reolaeth nhw o'r gêm yn yr ail hanner, a yn arbennig wedi'n dweud hefyd diffyg disgybleth. Nath nhw gadael Lloegr mewn y lawr I haws y dachrau'r ail hanner na, gyda ildio cicio cosb yn y sgrym ac ati. Mi oedd na gyfle fyna I Josh Adams yn ail hanner, a falle wedi cael ei ddal mewn bach o ddoi benderfyniad, ond fi'n credu mae'r rhain I hefyd fod yn realistig yw, mae hwn yn tîm hollol newydd, ifanc. Mae fe yn mynd I fod yn dymor neu pencampwriaeth I nhw arbrofi. Felly, anlwcus ie gyda'r sgôr, ond hefyd to'r pethau unwaith eto oedd mewn rheolaeth nhw. Ac yn ffurigloi, pethefnos tan Iwerddon a diwna'n beth da? Oeddi fi'n cael bod eto'r amser i'r corff cael ymlacio I adfer a to'r Iwerddon sydd arno nesaf, felly mi'n siŵr bydd nhw'n neud defnydd o'r wythnosau yna. Sioned, diolch am y tro. Yeah. Felly, siom yma yn Twickenham, ond pethefnos nawr tan y gêm nesaf a honno yn Nilyn yn erbyn Iwerddon, Sara.